tabuk ang phaisobai karo je yango Udaipurni Kifilmani kaya samunung thamunor song taw phaisobai ka je Dr. Biswajit Deborma je dugan bazar katal khai mani hangrai parana hanurai para o hanrai para o bazar kaisa katal khulok mani mono Biswajit Debormani dugan bin bazata engke norok nugui man khna naidi oro tao phalai tong phalnai ro phalai tongo engke yango o ta moro thulai o mantlang le ta manai na bar khrage engke do hari seng bini kol no kya nai nele sagona tabuk naidi ko ekdom norom ekdom kol norom tibo ekdom pure ekdom tei pure ekdom tei keseng norok nukhna tei keseng naidi bosok septok jesa bure chubura phanusi jesa bure chubura phanusi semano ekdom norom nade borok seloi tongo kol baheng jak nongle mo kolok manai kaham na nong oro je dogan bazar khulok mani pore pha phaike Biswajit ro phaika na nini mung khai o acha nini khai Dilip Deborma bahai ma tonoro bazar manai belai kono kaham ni wan thoi tong kha sing to bekar boro ba ta ta khanya ma to phalisa sin aw ma herom ma nan bagi sama do acha mo je hakwa ha wa khakjak mokla sa wa khak nok da wa khak ko nahar har Biswajit wa khak dei saman khai sing no plus khai tangir o Biswajit wa khak ru na mo acha nge norok bonte ba hambai khata na mo wa khak rok ri kotor khari kha norok no tai lama bogano na di main road bai ekdom nangjak simo bazar di oro thaporok snamboi borok songlai tongkha tapani moni daga ki nang song tong tabuk tamui song se kata kuti rok song tong na o puri roi phalani aw dogan ole bahai ki choli kaham choli na o je lokorok main road to je last stand ro payu na aw acha do engkai yang otoi ko wahak jana ro ka hawa khakja oro tak mokha dogan tang nai na mane mono no roi omon tang sanai ta tabuk acha ngai to belai sai thotok o dogan nok gai chengyang lu nai nai kisa petrol log man thogo petrol log bonang ha ke jodi lama rogo bike rok phano thok pai dong ha gari phan thok pai dong ha ke petrol log man thogo ro ngai satung ni jora tabuk to satung nongai phekya ngai nari kra dap naro omo nahari mano angke dud tongo dud dawo man thoi mano oro tongo ko mulok rok tongo kabang ma tongo oro jinis borok mod doan ke sabone nini na phalmung rok ekdom kaham na no ma ka ang singse tabo digla ga ni phatcha na ma mali ek to kaham skoli ane dogan nistai kaham suya ko ba angke mane rok na hara gyang no hota sa kabang khiye aw angke nang boda oro tho ang on thuang kha dat do lamo kenan thuna nang có bộ bề phình hơi tabu cái này cái bộ duri ra cái bộ sản phẩm có mua cái gì ông cái gì kia nai di hingkai oro mori no khaklobri wo boro khoro hingke jemon tamnani o taman nogo o apel angun lok malik thanga hingke khaklobri klang hama ke boro khaklobri no oro khora ke tholayo haino bola na hingkai yang bazar kaham no adi ko road bai ekdom nangjak road bai ekdom nanglai jak nomo nung se ketemu kha bola